Sura del envolvente. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Me refugio en Alá, del maldito Shaitán. بسم الله الرحمن الرحيم. En el nombre de Alá, el misericordioso, el compasivo. هل أتاك حديث الغاشية؟ ¿No te ha llegado el relato del envolvente? وجوه يومئذ خاشعة. Ese día habrá rostros humillados, عاملة ناصبة. abrumados, fatigados. تصلى نارا حامية. Sufrirán el ardor de un fuego abrasador. تسقى من عين آنية. Se les dará de beber de un manantial en máxima ebullición. ليس لهم طعام إلا من ضريع. No tendrán más alimento que un espino ponzoñoso, لا يسمن ولا يغني من جوع. que ni nutre ni sacia el hambre. وجوه يومئذ ناعمة. Ese día habrá rostros dichosos, لسعيها راضية. por su esfuerzo satisfechos, في جنة عالية. en un jardín elevado, لا تسمع فيها لاغية. en el que no oirán ninguna frivolidad, فيها عين جارية. donde habrá un manantial fluyendo, فيها سرر مرفوعة. y lechos elevados, وأكواب موضوعة. copas a disposición, ونمارق مصفوفة. cojines alineados وزرابي مبثوثة. y alfombras extendidas. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. ¿Es que no se fijan en los camellos y cómo han sido creados? وإلى السماء كيف رفعت. ¿Y en el cielo y cómo ha sido elevado? وإلى الجبال كيف نصبت. ¿Y en las montañas cómo han sido erigidas? وإلى الأرض كيف سطحت. ¿Y en la tierra cómo ha sido extendida? فذكر إنما أنت مذكر. Así pues, llama al recuerdo, pues solo eres alguien que despierta el recuerdo. لست عليهم بمسيطر. No tienes potestad sobre ellos, إلا من تولى وكفر. sin embargo, a quien dé la espalda y se niegue a creer, فيعذبه الله العذاب الأكبر. Alá lo castigará con el mayor de los castigos. إن إلينا إيابهم. Realmente han de volver a nos. ثم إن علينا حسابهم. Y a nosotros nos corresponde pedir cuentas.